welcome back to my YouTube channel. Siloké ngok Manoj Gaon Official channel kané tatné régam no appíng kolopé kumpasugela. Silo ako noluk kolopé ngo léngkansudungku, dekko ikabo léngkansukumanamé. Odokké silo mane video bilangkumala dungku, bohut din hol mane problem ektangko aldung kapéna silo mane ukum kamok sin idung, notun ukum modung, odokké arík so sin kam idung. Arík so kam ilai kapin mane édémpé dikdar ko mane kam dém sibeng mang. Mane podo dé longoi mé kinma po ola ola upak lopé hema dumang ko ikabong. Mane obutong dekko mane arík sé sin ako agot dokkémpé geli pagene émna ajjoko madir kam dung, odokké arík sok kam sin igalong mane noluk kolopé léngkansulangkumala silo léngkansupé émna so video so noluk kolopé ludung. Odokké mane ukum kamém odokké arík sok kamém kapé ngolu gersam dubo, nolu ajjoko katok. Odokké sé video sém kapgela aro ngolu lédupé pa video shooting yeku, odokké appíng kabilangku, sémpé kaya bilangku émna noluk kolopé asin asa líkdung. Odokké ngo mane bohut din hol mane agí madir sudungku video ektang sin bilangkumala. Odokké so guys, odokké supakké video sém nolu kalík poto, skip mapé last dopé. Sopa mane kam sorai dopak to. Sopa kam sorai dopak am danto. Aro supak apiném sin dokan kabong, odokké supak ngoluk donan okoko dono nolu kabegye, odokké sé ngok apinaram dé, odokké sé katoka, alo sé, alo mérsé, odokké sé ongo. Babom na bomta, odokké sé kéna moyingé, odokké sé bí ongapé, odokké dé appí mixer tak bonna. Aro sé ngolu ukum dé nolu katoka, sé ukum sém mokolo ngolu 3 ma 4 mangko lagidung. Odokké so ngolu kapé gersa dun nolu katoka, kapé ngolu arambo dubon. Odokké sémpéna ngolu kam dém idubone ukum kam. Aro ukum kam dok baire upak ngolu arík kam kidung, odokké sé ngoluk arík dé siddíko metekang dong jikong olé upu panamé, odokké siddíko bohollang mane jikong dé metekang mane eibar besi dong. Mane longkok bosor do sopa ame katoma télé jikoté. Mane édém patse lumpak la umpa, odokké sé meteka sém silo upoye. Bukung gela silo appí sém upung urung gela odokké ngolu lomné hek pona mai. Méngkin mana asina main kona ngoi, no méngkin mogela. Méngkin mana asina main kona. Aro sé jabor butin sukodé sé aliyémpé jiko jiko mopa, sémpé mogela jabor dém sopu pai, odopak aiye. Arík kam mila, ukum kam mila, odokké silo kato sé dekko mane letera. Tumara sim bomta bo pak jabor sabor sogela. Ase kor supa na tengki to pa kedong mar. Dumudok sap supo pa. Majeng kang ko boje. Sopa. Alak terus kamina ne. Majeng alang kang ko. Sopa. Supak otolo lopé.